So seo a rís gabhfuil séideag popper haon ceist ocht ach chuid díport a dó. Okay, so anna chuid duna pórtainna dearnach a de ceistena fecinn siad ar dús anna casta ach nuair a scríbann tú amach just an ólas banúsach má ascríbann tú an ceist anna chuid an fecinn tú nachfuil sé rilí ró casta in éair agus sin an rud atá ann leis an ceist sin. Okay, so tá an obair dachar déanta go tanna féin. So, that's má minis. Seas an P don líon exna atá I géim Y de seicimh Yoko. So, tá mid fósig smíanamh mí anar seicimh Yoko agus chulamar hana féin go bhfuil an firm le bhfuil sin ná N com le hain móda dó S. N sin an méid exna I céim S. So, bhí sé sin sais, rá mé nach raibh mé ró compordach leis an firm le sin, mar bhí siad ag úsáid N agus ní raibh mé ró compordach leis an N. So hastig go mé sin ascríb. Seo an sé ascríb mé é céim S, okay, so an S seo tá me kind bhí tá hain móda dó S exna. Okay, céhhéad exna tá ein, tá hain móda dó S. Okay, so a céim S tá hain móda dó S exna. Céhhéad exna tá ein I géim Y. Well, le Y tá hain móda dó Y exna. Luig siad I géim Y móda 3. I géim Y móda 3 tá hain móda dó cur Y móda 3 steach. Tá an méid sin exna. Okay? So tá méid rééis smíanamh faoi an gná céim S a bhí an rih seo, céim Y atá si taréis lua, agus céim Y móda 3 atá si taréis lua a rís cumá. Now, dúirt siad go seasan P don líon exna atá a céim Y. So tá is agin hana féin a céim Y tá hain móda dó Y exna. So is féidir a rá gohfuil hain móda dó Y chorm le P. Agus dúirt siad seasan P don méid sin. Okay, so sin pí ólas. I géim Y móda 3 tá é sin a méid sin exna gin. Agus dúirt siad scríb siad céhhéad exna atá gain I céim Y móda 3. But beag de freigra I d'irmí P. So seo é ar freigra faoi láthair agus níl sé I d'irmí P. So cad é an nasc, an taon nasc atá gain idir P agus Y, well tá sé an seo. Cahamid an nasc seo a úsáid I slí éigen chun a bheith ábalta I seo ar freigra a scríb d'irmí P. So, tá me an fecantar an freigra tá gomsa faoi láthair. Okay, so just scríb amach é rís uaireanta bíonn sé just carach rudí a scríb amach uair eile, agus go féad le a eáil agus a smaoinemh fhí cad is féidir am dhéanamh. Well, is féidir am na bracéadaí ó amach, buine mé trí lá é sin. So, we have dó fá Y agus dó fá 3. So, dó fá 3 sin sé agus, okay. So, it's féidir lam now, díreach ar an spot a kind of é a chur le chéile, hain móda sé a chur le chéile agus gacrod, but rih dom é sin dhéanamh. Tá mé go just confécant. Tá is gom go bhfuil hain móda dó Y an seo chorm le P. So, tá hain móda dó Y gom an seo. So, cad fí buinnig mé trí las in onad an hain móda dó Y, just P a scríb. So, an freigra a bhí gom an seo, tá méid rééis é athrú go dtí P móda sé. So, I céim Y móda 3, tá P móda sé exna. So, tá sé sin scríta I d'irmí P nachfuil, so tá P agin agus tá ifrica agin. So seo é ar freigra. So ag deire ní raibh sé códachar just an tús le cur leis, agus tagann siad seo le cleachta.